Ke na le morena le Sawana Masopa ke morena wa go goba ha lebese mo marogo ana a ntseng a wa mabedi le batweng la Mosalemane a le ntlasa puso ya hae. Ke ya mo botsa be le rena e ka ba yena o fihlela hona jwale o ntse a kgotsofetse ke tshebetso. So a ke o re hlalosetse he morena wa kana ha re ne re bolelwe mohlale ho neng o phethola lekote hore marogo a tla be a lokile ka nako ya dikgwedi tse tsheletseng empa di se di fetile e ka ke hona ho qalwang tjena na o ka re ntate o kgotsofala ha o le morena. Tjhelete ya kgotsofala e tle re bodutu ka nnete ke ntho tse etsang ka nnete ka mo re bona marogo ha fele no ka ke tsa sentse di kena hape ka nnete re bona ha o sana nne hona le mo ha ona mo re tsela le ka o bona na tja o tshela ka mo ya gola o bona o theola ka no kaneng wa nyolosa koloi ya ka ema ka mo lengwe o kwetse le motho a ka wa tsela phoso ka mono ka nnete tla ba mathata a mabe a o le ke gola o fetile o bona hanyanyana he tsela e nna e jwang ka nnete ntse re lla ka ditsela ka nnete o ile ka nnete go pa thuso mo ka thola ka nnete bona ka nnete a re bona o bua kae re bona fela ho tapa to panta eno ka nnete re bona o tswetswa batho bano ba ikarabelang ka mono e le ba mmuso le ba emetseng mo kontraka ba hanne ho buisana le nna ka taba eno. Potso ya ka ene le yone ene hore na e ka ba re ba thatafallwa ke eng ho wena ba e ba re ba thatafallwa ke ka nnete ntate a kshobotse ka nnete fela ke ene ke kopane le bona ka nnete ke kshoba botse ya ntate mpa so le mona o tshotjena ka nnete a tla nne re ke re ba atamele go kwena ba re letswalo la batho ba bangata ba tsebang ditaba tsa mmuso ke hore taba eno e kenya mmuso ditshenyehelong ha taba ena e ntse e lelefala jwalo ho ka ba nna ha etsahala hore ebe mosebetsi o tla qetella o so emisitswe hobane ho thwe tjhelete ha iyo kapa tjhelete e fedile ke ona ke tshwana ho thwe tjhelete e fedile hobane e neng e baletse kgwedi tse tsheletseng di fetile tse robedi ho batla ho ha ba selemo jwana ho jwalo ntate jwale re maketse ka nnete le gona bile re tshwile bana sentse re bona kana ba botoro phonywa bogo ga sa tla thola ha ba ka tsama sentse re bona ho fedile ke be ka tlotse re thola ntotong magogo ke gola bona bophelo ba mana bo buima ka lehlakoreng la batho ba sebetsang hobane ho ne ho thwe basebetsi e be ba le batowa ba metse haufinyane le noka ena ba haufinyane le borogo ho se ke hatla basebetsi ba tswang Maseru hole e ka ba hlakoreng leo o kgotsofetsa ka mohlompe hlakore le ka nnete ntse ke bona ke kgotsofetse bana ha ke so go motho hallang le ona je ba bang be ke ba ileng ba ka je ba busha mona boholong tse ke ba bona ka nnete go ntse ba le teng ha ke so go motho hallang ka taba ya khiro ka nnete na hona le ntlha sodi o ka batlang ho e bua ntate tlaleho ena e ya ho mohlomphehi motlatsi wa tona kgolo ntate Mathibedi Mokgothu eo neng o ena le yana ka mana ke a le bua ntate ka nnete ntate o ise molaetsana na skampa wena o skampa nka mofa ona o fa yena o skampa o ja o mofa ona ka nnete be ba shebe ka thata gona ka nnete batho bana bothata ke ntho ba sira e ba sitang ke eng kana ka nnete o ele o ba re pula tsena di nana jana ka nnete wa kwa koloi ya ba tse dulang ka nke di tshetse le batho ba tsetseng ba tshetse ba ka nke ka nnete ga bophelo bo ka nkane nene le ka nkena gona ka phela ka nkela ka nkane ka nnete ga tla sitwa ka nna ga phela yang o ele ampa bona mogao mong ka nnete go mpo sebetso ka thata ntho ena ipeteto ena ka pelenyana bo go bona mpe re tsaba re tseba go re tshele kwana pheta mabaka e hle mabaka a eme di fertilizer di yo sentse re eme di hlo ha ona mo re tshelang re thotse fertilizer ke ya gola o bone tsela ha e tsamaye ho ha ka nnete le kotopo e hodimo mane ha mmagorane ke bone ke sa e bone hantle o ka reng ka yona ke bone bile ke bone ka bile se qetelo yena se ke bona mosebetsi yona ka nna ba ke bone ba ka o phethisa ke sheba empa na masoba o ha manyane haholo bakeng sa tsela tse majwetse tsa rona tse mafika ntshusitse maobane ke re ka ke tlo fumana le siyo ka nnete di ke hla mo nna pula la nkwalla nna la ka hlaka go bala mapoteng kwa pula la nkwalla itsa ke fitla mo ka nnete ke hla ke mona ga ke makene ke re kana ga iyo ha ke fitla ke mane le tension metsi a ntsa tsa maka o di botsa se ntwe e ka tsela nne ke nahanne ke bone batho ba bang ka ntse ba tshela ona mono kana go ya pula ene ntsena ka go tshele ya teng maoba ka pula tsena ke a leboha ya nna ne ke bona ka nna manyane ampa he ke la ka bona ga metsi ka teng a tswa hantle ka nnete fela tsena go tse tla fela e pula na maoba ka nnete re gotile ho re bona re ile di go tsu feta pula tse ngata tse re di tsebang ke khotso so ke a leboha Setlo o kana wa thank you Setlo